seljakorvpalli lahing. Viies. Tavapärasest erinevalt oleme me praegu siseruumides ja seda just sellepärast, et ilmadalt pani rämedalt pange. Õues on väga kehva ilm. Aga õnneks, just viimasel hetkel tuli Pärnu vabakool meile vastu ja lubas turniiri pidada siin nende võimlas. Seega, kõik pallid korvi ja alla ei anna. Meil meeskonnale Run and Gun!